Ada wisolang dua ratang itu bah channel ke lang kadu ga wisolang dua biara tu hanta adom pejilo la pen ke nang litum labang so Pherangke abutung nang tublak nil tu long nang ke humri thega pot pen labang so lang baci tak theg dia pot aphan nang tu pan suri suri kachuru pilo asipi nil tu ladang nang ke humru nang koklam thege la pehlo ladak khot khoti rong athara rong itu nang ke hurim nang kokala lo ladak border borjan ha warlo so solar project aphuthak daga rong arat nang rong korat ket home labang sorat aphan akomen nang enang ji mate nang labang so aphuthak nitum aphan nang nine kurining po aphuthak sinilitum channel committee pen nilitum labang so project aphuthak pen nilitum labang korat ket home harat tumen pini chitong rong sa tumen chitong si pini lam chet hanlong lo chingkilong lo peladak rong gore thomarat mate rong asar to men thangna dala ma velo da ka solar project ki biji po tha bangke lapen ko mani ara charia song tum ladak kapasik sak dun ji bu bangke lage chok che da ji ladak rong arat akisung mate ake boy aphuthak alam bangke la ka arlu si chithan unelo la he aphuthak alam bangke la si pini rong gore throksi ara akisung ake jok je phan bangke ka pre ka to velo la solar project ki biji aphuthak an cholo la sinilitum sedang kumdi phan hang lo nilitum pini inquiry lo pini long lo la si labang solar project bangke pini le bivek je phansili tum channel committee Karbi Rong Asar Amei hen pen nilitum che don lo nili hen pen kening ji gelan Pherangke akorte phan kadom pajirlo lasini tum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak long kathar arong long borjan non solar project ki biye puthak kan hini ki thombak dolo laso puthak huri sai dolo te office ta meli tum Karbi Rong Asar Amei pen ke litum thangnat kachirap dun ta ave pen lang lam thei sinata kaninje ave pen lang te office ta mel non malom juri sai lam chipar pangjar lai hoya puthak ke do karjulong pen dak borjan hawar Rong Asar atum pen la pen ke solar project ke parlo to manarong rong ingkora ke thom atoma puthak pini lam chupachoy nang po lam thi ni tu humri wang lo la sin ni tum dak humri ki thek long teng pen arong adona fai la bangke don pharo pira don pharo phobak doji em lak hem cherpen la pen ke don fai munira fai pen ke suri troksi bak doji la si la solar ke par lupon alang tum arong pen tan ki pon la so long li along ni tum lang dam lo stamela dak mofi kiche ke be atum pen long li ka cherai kom ji awar sai bang asap o katikup doji la sinil tum ta inquiry lo hok pet thek long lo la si dak along li ka cherai kom ye phan puludang te isi nang li pen ni jong jong pen uni deji sarkar pen jong si ka chirap do la pen ke ko sarkar pen jong se protection bi be pulote mo ke bang jilang Karbi tum phan asap o ke tora doji pu nil tum pini dak komri pen ke thek polong lo la si pini ga soda ka put solar puthak bangke nilitum ahin pen Rong Asar ahin pen Karbi Rong Asar ahin pen bangke thangnas tamilitum akhimi akhingnu puta non mathilonde te woi phisi tame mo phiki bang jilang pa longle kangrai je bang silitum ki thek long ki ong la pengela so solar puthak long bangke mapa ka songs tame je politics pathu idet asonte meji athela dak solar puthak ako jongsi sarkar pen ma opposition atum pen stame lasop aputhak uthot ako chingwai thura akime akingno aso puthak in sir thura isi chingwai pen te mehi ma si matha bangsa palam thedo aphiru ta thi the nai ji lapen ke akai bong ta lok le nai po asalam tha te do ahut pen pulodang te akai bong lok le nai ji aphiru thi nai usona do ki pen nang ke umur ke bang alam the ke la lo jela dak do arara tu mastame misen be et pen mo ke bang jilang sitame thang aleng hian patang te munit hian ang bong stame thang akisung ki boy awe deje phan alang le tung ke matha pen dak le tu ke solar ke bipon wekpu uselang le tum larong ingkora ke thom arat ke pini alang le tum
ridak nang chipi dilon ni tumhan ta la pela sobuthak asong asor tuman tame unan ke nang chirap nang chitu dun tha pusi alang ni tum tame ni tumhan lam nang chuding ridut nasi ni tumbang Karbi Rong Asar Amei pen bangke ni tumpi ni dak ki wang pen ke thek long bangke la ni tum media theng no lo nang paklang do iglo karong ko da ke thom arong asar dom bini la anang bom bang ko ano chitok attendance do bo ha susi 23 alang itu orang nu det pu mereka tu nang dun he 20 bang tong dun lah setelah bang ke ridak lang tu cipi tang lu pusi ni tumhan nang pacini Litumat hapon lo solam botak sitame da ke sorkar hin pen kali bulu tela bangsu da kara da ke sung pajok un elo masi mo pia ke mesenje phan bangsi siam long ben sitame ni tum sing kidam po langli hin pen akimiat war ansusi ke pachok ke me ke chok ye phan ni tum ke chingwai dam ye phan si sia tim ni tum selam lo parai lam thi ke lai lo ni tum la dak rata tumpan nang chuning riat teng pen sorkar long pen stame isi chok che pule jong thip teng no ki chok ya bidi teng wai nai penga dak do me kar atum atum arat atum arong so manta bidet pen mo phi lang tum phan joi ki joi wang je phan la so alam thi ni tum unsir kon si khala kon sorkar sor konsil so manta ni tum la so puthak memorandum staf bidam thuji pusi ni tum pi ni dak chi parai da asar si tong tuman pen